Phooj ywg na, hnub no peb yuav mus ua si. Kuv los txog ntawm kuv tsev no lawm yom. Ib ntsis ces ib pliag saum no peb yuav mus ua si, peb yuav caij peb lub xe no mus ua si na. Tuaj pem no nrog phooj ywg nrog kuv tuaj ua si. Nws tshua zoo nraug, muaj lub xe no rau nws caij saib hluas nkauj puas pab nyiam nws. Nws nyob Lais Tsau na, nws nyob Lais Tsau tuaj. Peb yuav mus ua si tam sim no lawm. Peb mam saib peb sawv daws mus ua si saib yuav zoo cas na. Nyob zoo ib co phooj ywg sawv daws, kuv yuav coj tus kwv no peb mus txog puas yog tus tom no puas yog nkauj. Lawv yuav xav mus thov xu maiv rau peb cov muam peb lub zos na. Tab sis mas xyov tias puas yog thiab. Peb tuaj yuam kev no lawm, peb tseem tu lub tsheb no tseem tab tom ua, peb yuav mus xav na, ua si ces peb mus saib zoo cas na. Lawv yuav xais kev tuaj tom peb na, lawv tseem xais tuaj tom peb, kev zoo tag kawg, tab sis mas nyuaj siab tag kawg thiab. Tsuas txhawj nkawd. No, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws los txog peb toj siab daim kev no, lawv tseem tab tom nrau kev rau peb ua si na, lom zem tag kawg. Peb tseem mus ua si puag tim tej no, nrhiav tav hau, peb tseem nrhiav tav hau tsis tau txog tej no. Kuv coj sawv daws mus saib, saib peb yuav mus dab tsi na. Ces peb cov phooj ywg mus dab tsi, tso peb mus saib seb yuav mus dab tsi na. Zeej, tus nej no lawv hu dej dab tsi no? Pas dej liab, qhia rau tus phooj ywg tom koj saib. Nws hu dej tsaws tsas no. Lawv hu tias dej liab, thaum ub mas dej liab thiab, tsis tsis muaj dej liab. Nws tau poj ntxoog los laig hauv lawm. Zeej na, Zaj, kuv qhia koj, tus dej no mas puag thaum ub, ntuj tsim teb xeeb ces liab coob coob li os. Ces liab los haus haus dej, tus pas dej no peb muab hu dej liab no, tab sis mas tam sim twb tsis muaj ib teev dej hlo lawm. Xab hov thaum ub kuv tuaj nyam ib zaug no mas rub ntev tag kawg, thaum lawv tsis tau ua tus choj no. Tam sim no mas tus dej no thaum ub loj tshaj plaws, lawv tias hu dej liab no na. Thaum ub peb tuaj nrog lawv xaiv, peb nrog lawv xaiv tus no koj tus nram koj los qhov no, tsis tau xaiv qhov no saum no. Tus no hu dej liab no, Npaj Yeej. Yog nej kam dhia mas kuv tuaj hauv tiag. Tag nrho ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb plaub leeg xwb los sis los tsev kawg lawv thiab kuv thiab. Tej zaum kuv nej puas pom lawm tiam sis kuv quay cov nej tsis tau pom hlo rau lawv peb ib tsoom phooj ywg sawv daws saib. Yog tias nej pom video no zoo thiab zoo saib thiab ces nej pab txhawb nqa kuv txhua leej txhua tus ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus no yog kuv tus kwv na. Kwv ntxawg, koj tuaj mus dab tsi ntawm no? Yog hluas nkauj tham. Tsis tshua zoo nraug ib yam koj thiab puas muaj nkauj tham? Tuaj mus nrhiav yog? Yam tias tag nrho ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb tuaj mus nrhiav nkauj tham no peb los tsev lawm, hluas nkauj mus ua teb tag lawm, khwv khwv lawv mus ua teb tag lawm. Peb ces yog cov xeem seev nyob hauv no. Peb tuaj mus nrhiav nkauj tham na. Muaj tus haum siab ces coj kiag ua poj niam tiag. Peb yuav coj rau peb tus phooj ywg tus no, peb tus phooj ywg no nyob Lais Tsau kam tuaj txog peb Xeem Las diam na. Phooj ywg qhia koj, koj nyob qhov twg Lais Tsau thiab hu li cas no? Kuv nyob Mws Tes Lais Tsau yom. Peb lub xav hu xav Tas Taum no, peb lub zos hu zos Laj Yeeb no yom. Laj Yeeb los? Koj tuaj ntawm no yog koj tuaj qhov chaw twg thiab qhia puas tau? Kuv tuaj ntawm no yom, hais kuv kuj paub cov phooj ywg kawm nrog kuv kawm thiab ces kuv nrog nws los ces los ntawm Thuam Tsau Xeem Las yom. Hais xav Pav Loo zos Hua Yo no yom. Li los, yog li koj los txog ntawm lawv lub zos Hua Yo no puas muaj dab tsi lom zem rau koj thiab phooj ywg? Kuj hais yam los txog kuj muaj ntau yam uas lom zem heev li, tsis paub tham li. Koj nyob, kuv txhais tau tias koj nyob deb tuaj kawg yom. Kuv nyob deb tsawv thiab. Zoo siab tau paub koj thiab koj los txog peb teb chaws ib zaug ntawm no yom. Koj xav tias lwm xyoo yog tias koj mus tsev lawm na yom, koj rov qab mus tsev ces koj puas rov qab tuaj sim ntawm peb no ntxiv los? Kuv xav tias yog tias mus tsev na yom, tias yog tsis tau yuav poj niam na yom, ces yuav xav rov qab tuaj dua ib zaug ntxiv thiab yom. Rov qab tuaj ib zaug ntxiv los? Tiam sis tuaj txog ntawm peb no koj puas nyiam raug ib tug hluas nkauj hlo ne? Hluas nkauj mas kuj nyiam thiab tiam sis tsis pom li. Tsis pom li. Hnub no peb tseem coj koj mus nrhiav na seb puas pom na yom. Peb mam rov qab saib thiab, rov qab saib cov phooj ywg no nram no nws coj tus phooj ywg no mus xauj seb puas tau ib tug hluas nkauj na, nws tias nws tsis pom li na. Koj puas tuaj txog puas xav hais rau cov phooj ywg pem tsev thiab li cas tias koj tuaj txog zoo li cas thiab koj qhia rau peb cov phooj ywg sawv daws yom. Koj tuaj txog ntawm peb zos no seb thiab peb xav no muaj dab tsi zoo rau koj? Ib yam hais xav hais rau lawv cov pem tsev tias ib yam hais nyob yus teb chaws na yom, ces tsis tshua tau paub ntau ces yuav tsum tau mus ncig thiab yom, thiaj paub yam hnub no kuv tuaj txog rau ntawm no ces kuj paub ntau ntau yam los txog lawv kev noj nyob thiab huab cua ntawd zoo cas yom. Yog li ces koj tuaj txog no ne puas thooj ib yam li pem nej thiab tij laug? Hais los mas kuj nws kuj muaj ntau qhov txawv thiab yom, ib yam lawv noj nyob kuj txawv me ntsis thiab, huab cua los nws kuj txawv me ntsis thiab yom. Li puas yog? Yog li ces phooj ywg kuj pab koj zoo siab os, kuj ua koj tsaug plaws koj tuaj txog peb teb chaws ib zaug zaum no yom. Ces lwm zaug ces peb mam tuaj saib koj thiab peb mam, nyob zoo na tag nrho ib tsoom phooj ywg, peb rov qab saib seb tus phooj ywg no tuaj saib kuv zaum no thawj thawj zaug hauv nws lub neej na, thaum me hlob txog zaum no lần đầu tab sis mas lần cuối thiab na, xyov tes puas yog lần thứ hai puas muaj thiab tab sis peb muab thaij nws ib qho video nyob rau ntawm no ces peb muab tso hauv YouTube nej sawv daws mus pab xauj. Yog tias nej pom thiab zoo no ces nej pab like peb ib qho thiab peb pab raws nws mus xauj seb hnub no nws tuaj txog ntawm peb lub xav Pav Loo thiab lub huyện Thuận Châu no, peb yuav ua dab tsi kom nws lom zem tshaj plaws na, thiab peb yuav coj nws mus tham tus hluas nkauj zoo li cas, seb nws puas kam tuaj yuav poj niam ntawm peb no, es peb thiaj tau yawm yij nyob rau lub teb chaws Thuam Tsau na. Yog tias leej twg nyiam raug peb qhov video no ces pab kuv thiab, peb pab caij tsheb mus peb lub zos no, hu zos Hua Yo no, ho peb lub xav mas yog xav Pav Loob na, thiab sis nws tuaj so ntawm kuv. Peb lub zos hu zos Hua Yo na, kuv nyob tom Hua Yo na, ho tus phooj ywg no nyob Lais Tsau tuaj na.